Soze ndimxolele uMalayixa, bantwana bam. Malayixa soze ndimxolele. Ude andivimbe ukutya komngcwabo uMalayixa, akandixele nobubhujela. Mhlapha ekhaya kwabhubha umntu, uMalayixa akazuza. Ubuzile akaphakelwa. Soze ndimxolele uMalayixa, abantwana bam. Tu! Mhlolobovu, ndakuxelela mna. Hayi, intloni tata ziyamakha umntu. Into enza ntoni? Ude ubebezele uvuzince ngenxa yokutya komngcwabo. Ootata esinabo qhaga lakhe abanaxolo. Ngxaki. Ninganikwazi ukutya komngcwabo. Ukutya komngcwabo anikwazi. UYesu uyabaxolela abantu.